I awe komunidat pendiente pa produktonan inovativo pa lokual ku ta e meta pa hiba un bida mas saludabel. Wèl, nan tin un sandwich nobo riba nan menú. Ta trata aki di e Oriental Chicken ku e sabor spicy and sweet di Subway. Inspiracion manera bos por wak e ta oriental, e ta un tiki e tema ta un tiki Asian. Nos a usa ban bisa casnan tradicional, e lettertype tambe y den nos tienda tambe ora cu bo bin bo ta bay ripara cu e color cora ta domina. Tur nos empleadonan tin un t-shirt cora bisti anto un pechi tradicional Chines tambe. E ta pa. Pa hasi e un tiki mas atractivo. Pero nos tin basta tempo sin introduci un producto nobo kinan na Subway. Nos ta gusta innova y nos a haya chance pa trece esaki. Ke men ta sumamente excited pa invita pueblo di Aruba en general pa pasa y purba e pan aki pa boso mes. Y mane tur hende sa nos ta activo riba social media, riba Facebook. Ke men nos lo ke scucha di boso bek tambe kico boso ta haya di e producto. Pero kòrda ku esaki ta pa un tempu limitá, asina ta pasa lihé na un di e ocho sukursalnan di Subway pa abo tambe saboreá e Oriental Chicken aki.